Hello everyone. Aji bi yate apni khan la constant support pra moi ke bishi encourage kuri kena moi yate kata ekta ami khan logote topic banai kena ani ase. Aro aji laga ami khan logote discuss kuribole mon ja tu ase warts or skin tag na. Kunuba pra etu laga olop bujibole mon ase koa pra moi kata ekta pra homeopathic pra etu warts aro skin tag te kinaka help kore etu discuss kuribole mon ase. So warts matlab tu ami khan any outgrowth of skin na, yate olop extra mangso kobo Nagamese pra tu, enaka khan ke warts koi or skin tag. Hoilebi etu duita skin tag and warts olop difference ase. Skin tag mani tu ami khan bishi bhag mostu khan logote dikhibo na, olop healthy khan ke, kula khan te nohoile bi armpit khan or any skin fold khan te dikhe. Etu tag tu ase olop we can touch it, pinch kuribo pare. Etu ase skin tag tu. Hoilebi warts koile tu olop flat in nature. Tai khan tu na eman enaka chubole napare, olop flat ase, hard ase. Hoilebi skin tag tu chubole olop smooth ase. Etu ase tai jun la difference tu. Aro warts laga tu, what causes warts koile tu, warts is caused by virus ase. Etu virus la naam tu ase HPV koi na moikhan na, human papilloma virus koi. Etu virus pra infect kura pra warts tu ulai. Aro etu HPV virus tu ase, tai alag alag skin disease ulai de warts tu ulai, aro herpes zoster kurina ekta ase, herpes simplex aro molluscum contagiosum kurina etu bi ekta skin disease ekta ase. Moi next videos te etu la highlight kuribo. Aro skin tag tu ase, kiba ulai de koile tu etu tu is a hereditary. Ama baba laga line up na khun pra aha etu koina hereditary hobo pare, nohoile bi ami khan olop healthy hoishe koile etu pra bi over aging, over healthy na, over healthy etu pra mostu howa pra etu bi ulai. Aro aging is also one cause. Olop age kurina olop dangor dangor mature hoina jai time te etu ulai. Types of warts ase. Moikhan warts tu ekta hi nohoi, even though it's hard or flat in nature, parts of our body aro areas te ulai la hisab te aro the nature of the warts na, tai laga texture aro tai laga shape etu la hisab te they are categorized into four to five types of warts ase. First tu ase, when we talk about first one, it is common warts koi. Etu tu ami khan ini enaka hat khan te ula la, nohoile bi theng khan te ula, or elbow na, etu khan te ula, etu khan laga ase. Aro etu ke common warts koi. Next is filiform warts kurina ekta ase. Etu tu olop sabole cauliflower nishina na, etu olop cluster type te ulai, and usually those filiform warts are seen on the face. Ini suku khan nishina, eyelids khan, nose or lips khan enaka te dikhi, etu tu ase filiform warts ase. Aro next tu ase genital warts. Etu tu ase moikhan la genital area, moikhan la private area te bishi bhag tu dikhi thake. Aro and plantar warts kurina ekta ase, etu tu mostly like moikhan la theng bitor heel na, theng laga heels khan, etu khan enaka te or nohoile bi ena fingertip where there is pressure point, moikhan pen khan use kuri time te bishi tight pra pressure kurina de, nohoile bi kunuba gari drive kuri na drivers tu etu hard pra pressure di kena kuri, etu khan enaka khan te bi bishi bhag ulai. Aro etu tu olop hard, olop bump, the bumps are little hard ase na, plantar warts tu enaka alag alag thake. Okay, then warts are contagious or not na, kunuba pra tu jani bole mon jai thakibo, ekjon ekjon ke lagi kena jai na najai etu warts tu. So the answer is warts are not very contagious. Iman enaka lagi kena ja laga tu nohoi etu warts tu. Hoile bi ketia infected ekjon ke moikhan hat khan na cut kurina, cut injury kurina thaki kena najani kena infected ekjon ke handshake khan kuribo, when we touch, najani kena that virus will infect our open wound khan te jai kena moikhan etu infectious hobo bi pare. To etu karne we have to be very careful, or otherwise like ekjon laga eni toiletries khan, towel khan nishina chui kena moikhan etu hat te chukum kurina ase aru najani na chuishi koile etu para bi infectious hobo pare, hoile bi very rarely contagious ase. Just that ami khan sabole cosmetically ami khan khushi napai na, sabole iman bhal napai, etu ase, otherwise iman harmful enaka bi nohoi. So these are just non-cancerous tumors or lump khan hi ase na, etu warts tu. To etu karne etu bi ekta janai di ase. To kinaka kurna prevention kuribo, nohoile bi kinaka kurna spread tu control kuribo koile to, para tak etu moikhan etu friction laga ase na, etu karne skin duita etu friction nohoile bi etu ekjon clothing khan, jewels, jewellery khan, watch khan, etu khan para bi kunuba tu etu aro bishi olai de, etu karne para tak etu khan contact nokuribole try kuribo lage. Kapra khan bi tight clothings khan kunuba etu para bi diktar de, etu karne ena khan bi olop avoid kuribo lage. Aro etu kinaka kurna control kuribo koile tu exercises na, when our body is so overweight, moikhan mostu hoile tu skin fold hoi jai na, fold hoi jai, etu karne moikhan olop diet control, exercise lobo lage, so that moikhan bi nijor laga normal shape te ahibo. Etu karne olop etu diet control khan bi kuribo lage. Kile mane when we are too fat, double skin, skin moikhan fold bishi hoi jai, etu para aro skin majo te bishi friction hoishe koile tu tate para bi olai de. So in order to avoid that, para tak exercises khan lobo lage to stay fit na, etu bi ekta ase. And then homeopathically ki ki laga type, ki ki laga dawai loile bhal hobo koile tu, these warts are kunuba para tu like they want laser treatment khan bi lobo mon ase, enaka koi hoile bi without any surgery, without any laser, homeopathy para etu bishi bhal para etu bhal kuri de. Like medicine like Thuja kurina ekta ase, so CH potency 200 khan lobole pare, two drops morning time only in the tongue na, or even Thuja la mother tincture kurina pai, moikhan liquid ase, etu khan bi use kuri, aro some topical ointment khan, aro roll on Thuja la etu khan bi pai. And constitutional ini koa nishina moi la age la video te apuni la whole case taking loi kena similar, most similar medicine etu ulai na along with this medicines etu dile toh etu moikhan eman jaldi bhal hoi jai. Aro kunuba para toh how long duration toh kiman lamba thake ena bi janibole mon jabo na. Okay, some warts toh olop acute khan hi ase, aro tai etu medicine para bhal response kurile toh ini few days te bi ini jaldi bhal hoi jai. Aro kunuba toh at most 1 year or up to 1 to 2 years ena bi thake, hoile bi jaldi bhal hoi jai in most cases, enaka thake. To etu, that's all for today na. Etu homeopathy la treatment, how it works on warts, skin tag to etu kata para share kuri ase. Thank you.